بسم الله الرحمن الرحيم. وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء. قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون. Suratul An'am, 91 nombor ayat. Báiyain ókkol, Allah subhanahu wa ta'ala formar, Allaye hoódde, "وما قدروا الله حق قدره." E manúic ókkole itará Allaré zeddúr hók babe kodor gorá foittó, héddúr hók babe itará ki nógoré? Kodor nógoré. Tóile, إذ قالوا, ze woktór mazé tará hoódde ki, ki hoóiyaré kodor nógoré dé, e hotá yiána. إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء. Hoódde Allaye honó bocóror uore شيئا, honó kessú nazel nógoré. Héen zettór mazé hoiyé, Allaye hoódde, قل, ai Rosúl, tuñí e manúic iínoré hoóido, من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس. Tóile Rosúloré hoówa badde ki, Rosúle hoór, ó manúic ókkol, tuáñra dó Allaye honó cis nazel nógoré en hoór. Tóile من أنزل الكتاب الذي, ó kitab hóre nazel goijjé, zibá الذي جاء به موسى, zibá Musáye loiyaré aiccé, نورا وهدى للناس, zibáre nur adde hédayot banai diya giyé manúic ókkolólla. تجعلونه قراطيس, zibáre tuáñra kirtásor mazé banaiyó, hagosor mazé, تبدونها, kessúre zahér goijjó, وتخفون كثيرا, ar becá bicí tuáñra ki luwaiyó. وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم, ar tuáñráre zanai diya giyé hé kitab híbar mazé eén hodún cis ziín tuáñra yó nozaintá, ar tuáñrár bafdada ókkole yó nozaintó. قل الله. Fítin Allaye hoódde ki, ai Rosúl, tuñí hoóido, íba Allaye nazel goijjé buli hoó. Tóile Musáye kitab, Musáye zibá loiyaré aiccé, ibá Allaye nazel goijjé, tóile Qurán ibá yó ki Allah híbaye nazel goijjé dé. Tóile ehón Allaye hoódde, ثم ذرهم في خوضهم يلعبون. Fítin e manúic iínoré cúçi di feló, itará ze eggúa Qurán ibár mutaallek behés mubahasa gorédde, Qurán ibár mutaallek behés mubahasa goríyaré kéladula gorédde, yiánor mazé hítararé cúçi di feló. وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه. Ibá eén eggúa kitab. Allaye hoódde e Qurán ibá, ibá eén nilla eggúa kitab, zibáre أنزلناه, zibáre aññí nazel goijjí. مبارك, bicí baborkot wala kitab. مصدق الذي بين يديه. E Qurán ibáye agor agor kitab ókkol, Tourat, Zobur, Injil, iínoré ki gorér? Tosdik gorér. ولتنذر أم القرى ومن حولها. Ar ibá aññí kiyólla nazel goijjí dé? Taáke ibá loiyaré tuñí ki goríbolla? Ummul Qurare, ahale Mokkare enzar dibolla, ar ahale Mokkar Atrafor mazé, maháulor mazé, erdagiror mazé ziín asé bostí, iín beggúnoré ki goríbolla? Enzar dibolla Qurán ibá loi. والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به. Ar ze manúic ókkole ahérator sáñte iman aníbo, ahérat óibo de yíanor uore iman aníbo, biccác goríbo, يؤمنون به, hé manúic híine Qurán ibár sáñte iman aníbo. وهم على صلاتهم يحافظون. Hítara, hítarar sólator uore ki? Manúic híin muháfez. Manúic híin óiye de tarár sólator uore muháfez, hefazot goríye. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوح إليه شيء. Allaye hoódde utattún aró boro zalem honnúa óit fare ze Allar uore misá eftara gore. Tóile Allar uore hone misá eftara goredde? Yar agottún agor ayator mazé añára fori aiccí, Allaye ki hoiyé? Qurán ibá, هذا كتاب وهذا كتاب, ibá endilla uggúa kitab zibáre aññí nazil goijjí, مبارك, bicí baborkot wala. Tóile kitab Allaye zibá nazil goijjé buli hoór, sákki der nize baze. Kitab híba baade hodún eftara goríyaré, misá misá eftara gorí Allaye no hoóde hotá Allaye hoiyé buli hoiyaré hoó. Allaye hoódde, ومن أظلم, utattún aró boro zalem honnúa óit fare, ممن افترى, ze ki gore? Eftara gore. على الله كذبا, Allar uore misá misá. Allaye no hoóde hotá Allaye hoiyé buli hoi hoi misá eftara gore, banai banai hoó, banauthi gorí. أو قال, yátoba hoóde ki, أوحي إلي, hoóde añár torofe hoóde wohí gora giyé en hoó. ولم يوح إليه شيء, halake hítarar mikká شيئا wohí gora no za. ومن قال, ar uggúa manúic zibáye hoódde ki, سأنزل, ankorib hoóde aññí yó nazil goríyum, مثل ما أنزل الله, Allaye zendilla nazil goijjé. ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت. Allaye hoódde zodi tuñí dekíta, e zalem ókkolóre yá, hon zalem? Ziíne hotá iín hoiyé, ziíne Allaye no hoóde hotá, te eftara gorí gorí misá misá hotá ókkol Allaye hoiyé, Allaye hoiyé, yátoba hoóde añár torofe wohí gora giyé, halake شيئا wohí gora no za. Yátoba o manúic, ze manúice hoódde ki aññí yó nazil goríyum zendilla Allaye nazil goijjé. E manúic iín, Allaye hoódde e manúic iínoré zodi tuñí dekíta, e zalem ókkol iínoré zodi tuñí dekíta, hoótte, في غمرات الموت, moutor sakarator mazé. Moutor sakarator woktor mazé zodi tuñí dekíta, والملائكة باسطو أيديهم, malaikaye hítarar mikká hátoré lamba goríbo, hátoré kúli dibo, lamba goríbo. Toi lamba gorí di, hátoré kúli di ki hoibo? أخرجوا أنفسكم, tuáñrar nofs ókkolóre niyalo. Allar malaikaye ki hoibo? Tuáñrar nofs ókkolóre niyalo. اليوم تجزون عذاب الهون. Aijja tuáñrare ehanot wala azabor bodola joza diya zaibo. بما كنتم تقولون, tarare hone hoibo de? Allar malaika, ze malaikaye hítarar sakarator woktor mazé ruh foribo, e malaika iíne hoibo diya, اليوم تجزون عذاب الهون, aijja tuáñrare ehanot wala azabor joza bodola diya zaibo, بما كنتم تقولون على الله غير الحق. Kiyólla? Tuáñra Allar uore misá misá, tuáñra Allar uore ki hotá hoiyó, endilla hodún hotá hoiyó, hók sára, nahók hotá hodún hoiyó de, misá hotá hodún, hókor elawa tuáñra Allar uore hodún hotá hoiyó de, e hotálla. وكنتم عن آياته تستكبرون. Ar tuáñra Allar ayatoré istikbar goittá, boçái goittá. Yáni Allar ayator mazé asé, ayat fori dile, ayatoré mani noloitá. Ayatoré mani noloi, hítara hodún hotá hoó. Edún maincé no buzé dé né, folanaye no buzé dé né, dhoóñr moulovi sáfe no buzé dé né. Aró ki goré? Allar ayatoré estekbar goré, dam no de, boçái goré. ولقد جئتمونا فرادا. Allaye hoódde, yakinan aññí tuáñráre ekela ekela aniyum de. ولقد جئتمونا فرادا. Tuáñra añár hañsé aibá de ki ekela. Aññí tuáñráre ekela ekela aniyum de, añár hañsé ekela aibá de. كما خلقناكم أول مرة. Zendilla tuáñráre foóila mottó aññí ekela aññí banaiyí, maar feçottú ekela. E héndilla tuáñra añár hañsé ekela aibá. وتركتم, ar tuáñra cúri di felaibá, torok gorí di felaibá, ما خولناكم وراء ظهوركم, ziín aññí tuáñráre duniyair mazé diílam, nazu niyamot ziín diílam tuáñráre, iínoré tuáñra cúri diyó. Iínoré tuáñra, tuáñrár fisót fissá, tuáñrár fit fissá cúri diyaré aibá de. Iínoré cúri di felaiyó. وما نرى معكم, ar aññí no dekír tuáñrár fúañti, شفعاءكم, tuáñrár cófaricdar, tuáñrár cófaric ókkol goróiya, iínoré tó aññí no dekír. الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء, ziín tuáñra duniyair mazé guman goijjíla de, iín tuáñrár córikdar, ziíne tuáñrár cófaric goríbou, tuáñrár curaká ókkol. Iín hoçé, híinoré tó no dekír. لقد تقطع بينكم, tuáñrár dormiyanor mazé enqeta ói giyé goi. Tuáñrár dormiyanor mazé ki ói giyé goi? Haçasíra ói giyé goi. Enqeta ói giyé goi. وضل عنكم ما كنتم تزعمون. Tuáñra ziín guman goijjíla, iín tuáñrattún aijja ki ói giyé goi? Iín tuáñrattún gaib ói giyé goi. إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنى تؤفكون. Hámaha Allah subhanahu wa ta'ala فالق الحب, dana ókkolóre fáçoiya, kúloiya, ar والنوى, héndilla kezuror dana, danaré ki goróiya? Fáçoiya, kúloiya. يخرج الحي من الميت, zindare murdattú niyala, ar ومخرج الميت من الحي, ar murdare zindattú niyala. ذلكم الله, iín gorédde ibá óiye dé Allaye. Ibá óiye dé tuáñrar Allah. ذلكم الله, ibá óiye dé tuáñrar Allah. Zibáye ham, edún ham iín gorér, e híba óiye dé tuáñrar Allah, tuáñrar ilah. فأنى تؤفكون, tuáñra Allah híbar kitab ibá noloi, Qurán ibá noloi, ibáttu tuáñra hoóikka firi zoór goi dé. فالق الإصباح, ar binna fozoror zekkán subah asé, binna fozoror wokto, yíanoré fáçoiya. وجعل الليل سكنا والشمس والقمر, ar raitoré gorí diyé Allah híbaye tuáñra ki goríbolla? Aram goríbolla, sokunot goríbolla. والشمس والقمر حسبانا, ar cómso adde komor, iínoré hísab goríyaré gorí diyé. ذلك تقدير العزيز العليم. Iín beggúlun har andás, zibá bicí zobordós golbawala ar elomwala híbar andás. وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر. Allah híba ó zat noní, zibáye tuáñralla tara ókkolóre gorí diyé, taáke tuáñra لتهتدوا بها, hé tara híin loi hédayot faibolla, rasta faibolla. Hoçé? في ظلمات البر والبحر. Baharor andáijjar mazé ar zominor andáijjar mazé. Zominor andáijjar mazé ar baharor andáijjar mazé tuáñra rasta ókkolóre faibolla. قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. Allaye hoódde, becók aññí ayatoré kúli kúliyaré boyan gorír. Báiyain, ayatoré kúledde hone? Allaye. Allaye kúler en hoódde. قد فصلنا, aññí kúlidde, aññí tofsil gorí ayatoré, قد فصلنا الآيات, ayatoré kúli kúli boyan gorír, لقوم يعلمون, ze koume Allar ayat iínoré zanilo hé koumolla. وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة. Aró Allah híba honnúa Allar foriso der. Ó báiyain ókkol, Allar foriso der. Allah híba honnúa, zibáye أنشأكم من نفس واحدة, zibáye tuáñráre ekkán nofsóttu banaiyé, فمستقر ومستودع, ar banaiyáre tuáñrár zaye istikrar, tuáñra hon zominor mazé, hon zagar mazé tákiba, yíano Allaye ki gorí diyé? Mukorror gorí diyé. Ar ومستودع, tuáñra moille tuáñráre hon koboror mazé wodiyot diya zaibou de, raká zaibou de, yíano Allaye gorí diyé. قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون. Allaye hoódde, becók aññí ayatoré kúli kúliyaré boyan gorír, لقوم يفقهون, ze koume buzílo, ze koume buzílo. Agor ayator mazé ki hoiyé? لقوم يعلمون, ze koume zanilo Allar ayat, Allar hotá iínoré. Ayat ibár mazé ki hoór? لقوم يفقهون, ze koume Allar hotá iínoré buzílo. وهو الذي, Allah híba ó zat noní, zibáye أنزل من السماء ماء, asmanottún faníre nazel goijjé. Faní nazel gorí ki goijjé? فأخرجنا به نبات كل شيء. E faní híin loi zominottún hár cisor nobatat ókkol niyalai diyé. فأخرجنا منه خضر. Ar híntu hoóde, Allaye hoódde aññí niyalaiyí háilail gas ókkol háilail. نخرج به حبا, híntu dana ókkolóre niyalaiyí. متراكبا, forol forol. ومن النخل من طلعها قنوان, ar kézuror gasor ze ki asé fiyol, ze fiyol de asé íba hoóli hémmikka ki zukiyaré fore. وجنات, ar bagan ókkol, من أعناب, anguror bagan ókkol, zaitunor bagan ókkol, rummanor bagan ókkol, مشتبها وغير متشابه, kessú uggúa uggúa mile ar kessú no mile. انظروا إلى ثمره إذا أثمر. Allaye hoódde tuáñra nozor goríyaré soó, gular torof. Zettór mazé, gasor mazé, zettór mazé gula dóre, gula dóriyaré, وينعه, gula híinoré fage. E gula ibár torof tuáñra nozor goríyaré soó, iín hone gorédde, iín beggún Allaye noní gorédde. Tó Allah híbar kitab ibá noní, Qurán ibá noní, ze Allaye ham iín gorér, hé Allar kitab iín noloi, Allar hotá iín nomani, hoóikka zor goi de. إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون. Hámaha tuáñralla iínor mazé ki asé? Ayat ókkol asé. لقوم يؤمنون. Ze koume Allar ayat iínor mazé iman ane, hé koumolla bóliyaré ki asé? Tuáñralla hé koumolla bóliyaré ayat asé iínor mazé. Iín Allaye boyan halla gorédde. إن في ذلكم لآيات. Hámaha iínor mazé ayat asé, لقوم يؤمنون, ze koume iman ane hítaralla. وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم. Allaye edúggún niyamot, niyamot ókkol Allaye tuáñráre dedde, tuáñráre diyé dé. E niyamot ókkol edúggún gorónor baade, وجعلوا لله شركاء الجن, itará manúic ókkole ki goijjé? Allalla jin ókkolóre córikdar banai loiyé, Allar cúraka banai loiyé. وخلقهم, ze jin ókkolóre Allah híbaye banaiyé dé. وخرقوا له بنين وبنات, ar Allalla bóliyaré tará aki akiyaré banat ókkol, banin ókkol, fuain ókkol, tará banar. بغير علم, honó elóm sára. Allaye hoódde, سبحانه, Allah híba iínottún bicí fak, yaní Allalla fuain adde, maiyafuain adde, morotfuain, zérfuain Allattú tágonottún Allah híba bicí fak. Allattú honó zérfuainó nái, honó morotfuainó nái. وتعالى عما يصفون. Itará Allalla ze hodún wosfo gorér, iínottún Allah híbar cán bicí uore. بديع السماوات والأرض. Allah híba asman ókkolóre cúruttún banoiya, بداية الخلق. Allah híba bedayatul khalq goróiya. Asman ókkolóre cúruttún Allah híbaye banaiyé dé. Ar zominoré yó Allah híbaye cúruttún banaiyé dé. Bidayatul khalq goróiya. بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد. Hé eggúa Allah, zibáye asman ókkolóre cúruttú banaiyé, zominoré banaiyé, tóile hé eggúa Allalla أنى يكون له ولد, híballa keéngorí fua tákibo? Híballa mustahil, híballa honó hálotor mazé fua no táke. Híbattú fua nái. Ze Allaye asmanoré banaiyé, zominoré banaiyé cúruttún, Allah híballa keéngorí fuain tákibo? ولم تكن له صاحبة, ar híbattún bou uddúa nái. Híbattú bou nái. Híbattú zodi sáheba no táke dé óile híbattú fuain keéngorí tákibo? وخلق كل شيء, hár cis, hár cisoré Allah híbaye banaiyé dé, hár cisor háleq óiye dé Allah híba. وهو بكل شيء عليم. Allah híba hár cisor elóm wala, hár cisor elóm Allah híbattú asé dé. Ó báiyain ókkol, zettór mazé, kainator mazé zoto kessú asé, beggúlun Allah híbaye banaiyé dé, beggúlunor elóm Allah híbattú asé, tóile añára Allah híbar kitab Kuran ibá no loi, ibáre añára buzí no loi, ibár uore amol no gorí, añára hoóikka firi zair gorí? Ó báiyain, Allar kitab ibá no loiyaré tuáñra hoóikka zoor goi? Allaye hotá yián hoódde báiyain. فأنى تؤفكون، فأنى تصرفون، فأنى يؤفكون. Tuáñrare hoóikka firai diya giyé, tuáñra hoóikka firi zoor goi, Allar hotá iín no mani, Allar ayat iín buzí no loi. Ó báiyain, añárattún duniya yiánottún hámaha mori zoó foribó, moriyaré añárattún hámaha Allar hañsé zoó foribó. Ó báiyain, e háyat, duniyar háyat, iín, ó bái, aijja tákile, aijja así, háilla nái. Aijja así, háilla nái. Hotókkunot Allaró firista aiyaré, Allaró malaika aiyaré dóri nizaibói. Ó báiyain, honíkka añára no zaní. Hé hotálla, háyat tákiti, háyatore kodor goró, Allar hotá iínoré zani lo, Allar hotá iínoré zani lo. Ó báiyain, zettór mazé añára Allar héçe zaiyum ói, háilla kiyamotor din Allaye fusár goríbo, zon zon foti Allaye fusár goríbo, ألم تكن آياتي تتلى عليكم. Ó mor banda, tor uore mor ayat telawot gorá no za? Ó báiyain, e hotá yiánor juab añáráttu asé né? Añárar góre góre Kurán ibá asé, fottí mosajid ókkolor mazé Kurán ibá asé, fottí zon zon foti Kurán ibá asé. Ó báiyain, lekin aijja Kurán híba táki baade Kuránor hákikot añára no zani, Kuránor mazé ki hoódde iín añára no zani. Añára hodún amol ókkol gorí gorí soli zair goi, lekin Allaye gom gom Kuránor mazé añárálla hotá hín hoiyé dé óine, añára hín fissá firiyaré saáinne, añára hín tahkik gorín-né? Ó báiyain ókkol, Allah subhanahu wa taala añáráre Allar hotá iín maniyaré, Allar hotá iín buzíyaré, añárar nizor nofsor eslah goríbolla, nizor kolbore fak goríbolla Allaye añáráre toufik douk. وقد أفلح من زكاها. Uite kamiyab ói giyé goi, ze nizor nofsor ki goijjé? Toskiya goijjé, Allar ayat loiyaré, Allar hotá iín loi, nizor nofsore fak goijjé. Ó báiyain, وقد خاب من دساها. Ze nizor nofsor fak no gorí, nizor kolbor eslah no gorí, Allar ayat loi, ite ayatore ki gorí félaiyé? Dósai félaiyé. Ite hoóde borbad, híte borbad. Ó báiyain ókkol, hé hotálla Allah subhanahu wa ta'ala Allar hotá iínoré buzí loi, Allar hotá iínoré buzíyaré, añárar kolóboré zasé esláh goríyaré, iínoré, Allar hotá iínoré nizor koumor hañsé balák goríbolla Allaye toufik douk. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.